bisingo khopjaknai Killa block ni bisingo Raya Khama kamini takhuk bukhuk song thansa wnglainani lama, hamkhraini lama naitugwi manlaikha. Phaidi, borokni o lamano chwng songwi nailaianw. Khapangni takhuk tei bukhuk song, chwng tabuk phai sok paijak Gumoti hangkorni bisingo klainai obo Killa RD block ni Raya kami o. O Raya kami norok nugwi tongkhana, chwng tabuk ani ungkulogo kwbangma chini Tiprasa takhuk bukhuk song. Tini obo kaisa dophani bagwi, thinango Tiprasarok chai thangnani, hamwi thangnani bagwi, nijini hano, baithangni hano kiphilwi mannani bagwi kaisa laibuma wngna thathok, laibuma wngnai hinwi chwng kha ma khaio. Aboni bagwino chwng tini phai sok phaikha o Killa block ni bising klainai o Rayabari amchaio. Norok nugwi manna obo jeswk yang yang nahardi, mokol nahardi, je nuhur sak obo to Tripura haste no Bangladesh ni Dhaka ni simi, Assam ni simi, yang Burma desh ni simi jotono to Tripura haste ni tongmani. Phiyaba chwng saimano bubagra jorani simi twrwk twrwk tabuk swk jora chini ha kwma rwrwk, chini tongmung kwma rwrwk, chini sinimung kwma rwrwk, chini tongmung kwma rwrwk wngmani loge loge chini khosrote khosrote chwng tabuk ADC amchaino simi se chwngno Tripura haste khagari sidi hinwi se Tiprasarok ma sanlaimani tongmung norok sai mankhana. Phiyaba tini obo hai khe kaisa project tang bwtang khaimani oro Rayabari community project. Chini takhuk bukhuk song thinango chwng kok salainai, phiyaba kaisa naithothok, kaisa kaham project khaikha. Chini oro Bharat borsho o, even Tripura haste o forest tei PFRF hinwi sakhlaijakmani yagulo huk khaichamani chwng siri siti chini achu sakni simi huk khaichamani bolong rok sa suda chwng noksik tan maliya, wa tani maliya, aro huk khai manliya, obo hai khe chwng raida phanangwi rijakmani takhuk tei bukhuk song. Phiyaba tabuk kwtal khe Forest Right Act ni bisingo chwng abono patta rijakmani bisingtwi haino hai o PFRF wng thangmani jagarokno chwng toisa kiphilwi rwnai mano. Abo chini raida tongo, kwrwi bosongni Tiprasarok, BPL bosongni nok kwrwi, huk kwrwi, jaga jomi kwrwi, aborokno community development ni bagwi tabuk omo hai khe sak baithangni development ni bagwi omo hai khe chwng naharwi mano. Phiyaba tini oro Rayabari amchaini takhuk tei bukhuk song bahai khe khaikha norok nugwino oro prai 300, 200 bwswk kani, 237 kani jaga oro. Obo baksa baksa khe bo oro bui chini Tiprasarokni age huk chai tongmani, oro haba khai tongmani, muya phai chamani, bolong hakra o oro warthi warajano tanwi chalaimani, tanwi nok huk tanglaimani, o hatai rokno bui bai segwi najakmani. Phiyaba tini haino hai segwi nalai phirnani, haino hai chini hano kiphilwi nalainani tang bwtang khailaimani, obo wngkha hamkraini tang bwtang bai. Obo kaisa kaisa community project, kaisa kaisa 10 poribar, 10 poribar khe 15 poribar, 15 poribar khe kaisa project khaiwi oro 150 family, 151 family o oro 238, 37 kani o Tiprasa jotono chwng macha khe pal khe chalainai, tong khe joto kwthalai tonglainai, hamkrai man khe jotono hamkrai mannai hinwi oro norok nukkhana tini Amropoli thaichu kai tonglaimani. Amropoli thaichu simi ya, oro norok nukkhana ayang twi tongo, a erijaknai twi, norok nuknai, oro pun ri rijaknai, norok nuknai oro wak rimani, wakni farm, obo hai khe juda juda tang bwtang khaijagwi tongo, obo hai cluster khaimani bagwi. Obo bai thinango, obo hai khe community project khaimani bagwi. Obo bai thinango bwswk chini Tiprasarokni hamkrai phainai, tamo wngnai, abono chwng terep terep salainai. Phiya watwi bo phaikhe chwng phaidi kubuni kaisa kaisa project borok tamo khai tongkha, aborokno nai nailainai, nai tongdi Kok Tripura. 337 kani hai hapong, hatai, twi, buphang, waphang, omor twi, kuai, thaichuk jotono kaiwi tabuk naithothok khe siri sitini chwchwi chuchusongni huk chalangmani harokno kiphilwi manlaiwi haino hai khatung khaja khe kwthalaiwi samung tanglai tonglaimani mangpili. Norok nukkhana takhuk tei bukhuk song yang obo wngkha wak farm. O wak farm obo Rayabari project o chini takhuk Tiprasa takhuk bukhuk song Raya kamini lukurok jotono 151 family rok kwthalai PFRF ni jaga no patta nalai jotono community development khainani hinwi tang bwtang nalai oro chwng kaichidok 16 ta wak farm chwng nugwi tongo. Kaisa kaisa khe tabo tangjagwi tongo. Chwng koktwma sai mankha obono Montri Okra Biplab Kumar Deb phaiwi o wak farm rokno tei nini gotari oro pun ni bo haino rijaknai jat tongo. O pun ni farm rokno tei fishery oro kuai kaijagwi tongo, hwnkhe omor twi androso kaijagwi tongo, thaichu kaijakmani norok nukkhana, obo khe juda juda tang bwtang nukjagwi tongo. Thinango oro school khainani borokni kaisa planning, oro kaisa kotor khe Baba Goriani mwtai nok kaisa khainani tang bwtang, omo hai khe Jamatia hodani phaisingtwi community development ni bagwi kaisa tang bwtang nuhurjakha. Chwng ma khaimani hinkhe takhuk tei bukhuk song chwng lukurokno oboni bagwino chwng ma phaio, Tiprasarokni boro hamkrai phai, bobotwi hinkhe hamkrai wngnai, bahai khe rang puisa thongo bachanai. Chwng jotono salaio, Atmanirbhar Bharat, Atmanirbhar, chwng Tiprasa saichung sak rang puisa o yakungo bachadi hino. Obo hai tongmungno o wak nok rok, jodi wak farm rok khaiwi chini Tiprasa rok community wise project khai jodi rang puisa o sak baithang yakung bachakha hwnkhe thinango nwng haphangni thani chakri eba keboni thani nwng yak phelna nangya tei phatar haste rok thangwi, norok jotono saimano taklai phatar hasteni kwbangma chini takhuk bukhuk song samung kwmawi kiphilwi ma phai phaimani. Omo hai khe tongmungno chwng samung tangnani kha warkha hwnkhe samung tangkha hwnkhe norok saichung sak baithang bachaimani community develop wngnai, community jotono kisa masa mai khopsa phano bwsa bwtwino phwrwngnani mai khopsa chai thangnani obo hai lama rok phiyokjaknai. Aboni bagwino chwng tini Rayabarini obo hai kaham project rokno Tiprasa rok bo haino obo hai kaham project khai tongo. Tamni ba chini kwbangma bolong tabuk kwlaijak tongo. Chini dokhol bolong bo haino kwlaijak tongo. Chini jut bolong kwlaijak tongo, khas bolong kwlaijak tongo. Wanjwi amchaio thangkha hinkhe muikhwtwng thaikhwtwng khaijak, hatai kuplung sora kaijak, hatai kuplung thaichu kaijak. Chini Tiprasa amchai thangkha hinkhe kheto kwlaijak, bari khet khaijakya. Hatai thangkhe hatai bukcha mungsa khaijakya. Obo hai tongo chini oro Rayabarini takhuk bukhuk song obo hai khe hatai kuplung kwbangma nini thaichuk rok, amorti rok kai phunugwi thinango obo hai khe community development ni bagwi kubuni thai rogo bo Twidu, Ompi, Gondasora hindi yang nini tamo hinai kwbangma jaga jaga no Khowai, Kalyanpur hindi, nini Kanchanpur hindi obo hai khe community jodi development khai mankha hwnkhe dakti dakti no chwng chini o ha bolong rokno PFRF ni chwng ha ma tanya, buphang ma tanya, bol ma naya, eba noksik ma tanya, obo hai wng tongma rokno chwng dakti dakti no chini yago o bolong rokno chwng haino hai tubui man phirnai. Aboni bagwino tini chwng kok salainai o community development no twi samung tangnai rok bai borokni naharmung bobo hai tamoni uansugwi obo hai khai tong, chwng khoroksa khoroksa oroni kamini lukurok bai chwng kok salainai, oroni o samung tangnai rok bo kok salainai, nai tongdi Kok Tripura. Kwmajak ha rokno naitugwi nanani, kwthaiya dophano thansa khainani obono kaisa lama, sakha khoroksa takhuk okra. Hingkhe phaidi takhuk tei bukhuksong, chwng tabuk o Raya kamini Gumoti Hangkor Killa block ni bisingo khopjaknai takhuk okra bai kok salainai, bo wngkha Raya barini baya okra, bumung hwnkhe Uttom Kumar Jamatia. Hingkhe o project no twiwi chwng to khwnai phaikha norokni oro 151 family ni kaisa community development project khai tongo, aswk kwbangma oro kani, 250 kani hai jaga no twi norok thaichuk kailaio, obo hai khe nini wak farm khai tongo, hai khe pon farm khai tongo, fishery tongo, takhum wngnai kuwai kailaikha, anroso kailaikha, thaichuk kailaikha. Hingkhe tabuk bobo hai bobo hai tei tang bwtang najagwi tong, norokni thinangni naharmung bobo hai uansugwi tong, kisa sai khwnadi chakra. O, chwng khe oro Rayakhama joto 51 poribar, oroni joto family thangwi thangnai jat, jebaba aroni o phosolni utpadon mankha hwnkhe chwng gari bai jekhene jekhene bejekini khai rohornai, abo phosolno hwnkhe chwng bosoro je basorik puja khaimani chini Baba Goria no hwnkhe chwng hodao jotoni nok nok collection khaiwi chwng rang puisa no ma rohorlai. Hinkhe o phosol jodi agero chwng omo khe cholai phaimani. Haini bagwino omono chwng chinta dhara khaikha, 2017 theke chwng SGBT lukuni jokhon baya okra mamani sathe sathe o omono porikolpona uansuk laiwi chwng phaidi. Chini hodao chwng nokthai nokthai o kasawi chwng collection khaiwi hodano ma rohormani. Abono kwrwi bikhra khangra jotono dului chwng kaisa gang khalai tongo. Hinkhe baddogoto lukuni nirdesh hwnwi bikhrangbo joto soman rang ma rwla hwnkhe bikhrarokni thani o rang puisa kwrwirokni thani o khe belai chini otirikto onnai hai khlaiwi chwng lukuni borokno hinwi collection haino bo kwrwi twtwi ma rwmani tongo. Hinkhe ei jinisrokno chwng boni orthonoitik nokni sokhlaiyawi oro project community base khaiwi chwng bagan phosol khaikha hwnkhe o phosolni income bai chwng bikhrarokno phiyokjakni bagwi kaisa omono uddokta namani. Hinkhe omono uddokta nawi taibo kwrwi bikhra khangarokni o phosolo chwng bhobisyoto chini income wngkha hwnkhe chwrai pore rwani kwrwirokni bwsarokno chwng sahajyo soyata khlaiwi pore rwani. Obo thekebo chini uddokta taibo kaham sini uansuk wngya, taibo haya tongo, chaya tongo, bwsa kayani chukya, aro chini oroni phosol theke chwng sahajyo soyata khaiwi borokno bache rwwi panda sadhikar khlaiya rok chini bibhinno rokomni ekta plan tongo. Haini karonwi no chwng omono o forest reserve no bahai khe chwng oroni o kaisa community base khaiwi chwng patta khaina manai. O patta ni bisingo chwng phosol pholon khaiyani, bagan khaiyani, umuk khaiyani, boni uddokta nawi chwng 2017 theke 18 porjonto omono khangrairok bai andolon khaima hai khlaiwi, wajlai laiwi, rwkphre laiwi, latha twi laiwi, seng twi laiwi, omo hai khlaino chwng lorai khaiwi, DM o hwnkhe no chwng chini lukuni project omo upodesta committee tabok Korno Bijoy tongjago. Bono DM bai consult khaiwi DM no kok narwwi SDO, DM rok, ADM rok bibhag no apatot chini paper o chwng sahajyo manwi tabok omono chwng patta khaina lata. Hinkhe o patta khaimani bisingo no tabok oroni je kotipoi tongnai phatarni borok phainairokno chwng oroni loreroi rohormani hinkhe sorkarno aini goto babe borokno oroni loreroi rohorlathwng, Tar mane chini phosolno borok khakchimani karonwi no chini belai khe osubida nukjak tongo. Chwng unnoto khaini moto sano poribesh kwrwi osubida jagao wng tongo. Borok chini phosolo musuk khao, umuk khao. Eibabe bibhinno rokom sorojontro khaio. Taibo aroni o alada borok rok phaiwi uskani mulok rogwi hai nana kisu sorojontro khaio. Hai phano chwng yakaya, omo thwiwi tongnai, thangwi tongnai, tobono chwng luku yakam baksa khaiwi, lorai khaiwi chwng omono narwknai hinwi kaisa chini uddokta tongjago omono. Khe hambai kaka nono. Raya Khamar kamini takhuksongni o romjak tang bwtang bai khatunglaijak joto bukhukrok bo haino. Raya kamini obo hai khe takhuk bukhukrok chini Jamatia hodarok kaisa kwtal khe tang bwtang uansukmung nama bai kaisa community development khainani samung bwtang bai tabuk bukhukrok bo haino chini ma pha, ma songrok bo haino chini bukhukrok bo haino belai kheno khatunglaijak. Borok bo kaisa kaisa project ni khorok chiba, khorok chiba khe kaisa mothani bwrwini khoroksa ojama bukhuk chini loge bachai tongo. Borok bo haino imang nuklaijak, thinango obo hai khe o project wak rimani bisingtwi, pun rimani bisingtwi, omortwi kaimani bisingtwi, thaichuk kaimani bisingtwi, takhung lirmani bisingtwi, a chara khaimani bisingtwi tongmungno ajimung mankha hwnkhe o community development ni bisingtwi, obo mothani bisingtwi borok bo aroni bahan bwthwi kisisa le bahan bwthwi thwklainai thinango bwsa bwtwi rokno borok khainani thangthani o borok bo o project ni bisingtwi lukurok tin lab, tin baglai khe tin lab saphano thwknai, a baglai khe a masa phano thwknai, bwsarok boi thwkya wng tongphuru boi lapsa phano bakjaknai o khatungmung bai khatungjak. Hinkhe kaki, nini bumung hinkhe? Subhasi Kanya. Hinkhe obo hai khe norok kwthalai khwna khe, tini khe norok khwna khe tai dolsa phaiyonai samung tangani, tai tini khe tai dolsa phaiyonai hai khe se dos bodol hai khe gurilai gurilai tongwi khatung khaja khe samung tanglai tongo, thinango hamlaiyani chalaiyani bahai ma tongjaklai tong hai khe kha sranglai samung tanglai. Bono khatungwi khaja laiwi, chwng joto hamjak laiwi, borok phosol tikhlai rwkhlai, chwng phosol kailaiwi. Hok di hwnkhe hok laiwi, tang di hwnkhe tang laiwi, khlai chwng bono khatung lai chwng tong laijago, joto no khlaiwi no, chini luku kaisa khlaiwi. Thinango pal pal halaiyani chalaiyani. Halaiyani chalaiyani, chini bwswk bwtai bora rachi rwng thangani, phrwng thangani, chai thangani bangwi, chwng khatung khaja khe chwng ajai roni hin chwng tang laijago. Naidi, khwnadi, bwswk khe kok kaham, bwswk khe, chwng abono samani kwbangma yang teibo bukhuk song tong kaki. Thinango o tini si oro o 16 ta wak rijak thaio thinango bwswk khe chini o hai norok hai chukya nukhungni lukurokno bwswk khe chubai manno. Hinkhe norok bo haino tabuk kha sranglai samung tanglai tong. Hinkhe, mane phainai salo ta ta asai tong sagradi khatungmani kok sai khwnadi. Thung phosol se chwngba phai tong ha, hwnkhe ba thungno se khatung tong ha. Hwnkhe tei bwswk bwthai bo omo ha phosol halo ha hwnkhe thung pairai no chwng pore romaya rok pore romanai hai hwnwi khatung khaja khe chwng tonglaijak ta. Yang kaki, o harok hai o na hai phano ang kaisa swng ta, mane swngan bui se harok tlang thang kamo. Chini oro, chini oro haino ha phaiwi norok lukurok pal khe ha, hai khe bui se dokhol khai tlang thang bai ha, hai khe harok narwk lai man lai mani, mane chedo chajak lang. Belai khe chajak laha ang. Mote hai rokno mamani bagwi chwng. Agi to chwng khlai ya khe hai tonglaimani se ba bo thuruksa rok hwnkhe phai laha ta. Borok nile kagoj potro rok kwrwi hai se tongphai bai memba. Borok ni bo kwrwi chwng ba agi pha lukuni oro tongo. Project manai hinwi chwng asai tongmani. Borok hai tang phai bai laha hwnkhe ba chwng bo hai ma tonglaigra laha ta, tong rogwi ma tong laha. Bo sorkar rok hwnkhe tongma hwnkha. O, age rogo hwnkhe oro rogo chini borok rok, chini achwi achu songni sak rogo huk chama rokni jaga rok wngkha na bwle? Rok sa se oro huk chai thango. Hwnkhe ba. Mwsarok bo tongo ta, hwnkhe ba. Age rogo mwsarok tongmani. Abono age oro chini chuchwi chuchusongrok mwsa mayung tongphuru huk chalangmani bolong hakara. Actually chini Tiprasarokni to joto hano. Phiyaba kuk erma hai khe kuk phatani kuk dole dole phaima hai khe phai chini Tripura hasteo, ayang narni raida chaya khe phai ha phai chwng tabuk chini ha bubagra hani bwsarok se jotoni se kisa wngwi tabuk khe hano se bakdi hwnwi hano se khaksa phano risidi hwnwi sanlai tongmani obo hai wng tongmani jorao patta rokni bisingwi phano project rokni bisingwi phano chini hano teisa kiphilwi manphirmani obo phiya ba oborok uansugwi naijaknai kok se obo ma tongjago chwng kok Tripura bo haino. Aboni bagwino chwng obo hai samung kaham, samung tang bwtang kaham, Tiprasarokni kaham, ajinani lama phainani abohairokno khe chwng lukurokno kok piru, lukurokno phunugo. Norok bo haino obo hai khaidi, norok bo haino community base omo hai khe tang bwtang khai lukurokno thinangni cha, thinango chati phunuknani kaisa samung bwtang khaidi hwnwi nai tongmani bagwi hambai. Chwng teibo norokno phunuknai, nai tongdi Kok Tripura. Bisi kwtal sal, buisuni sal, bisi kwtal sal. Tangya khe hamya, tangya khe maya, kwsrang wngya hwnkhe nini manmari phaiya. Abono no phunugwi rikha Raya Khambar parani takhuk bukhuk song, hapong kuplung, twi, buphang waphang kwbangma mal mata rimungni tang bwtang bai. Takhuk tei bukhuk song, ang tabuk bachajak tongo Raya kamini oro Community Development Project Jamatia Hoda bai naikoljak, o Raya kamini Hoda bai naikoljak. Borok naidi kaisa hatai phano tabuk tei khiklai tonliya, kaisa obo hai khe twisa khiklai tonliya, joto hatai PFRF rokno joto oroni chukya chaya takhuk tei bukhuk songno logio twiwi kani kani kamini joto lukurokno logio tonwi hamkraini tang bwtang khaimani. O hatai rogo thaichu kai supung rijak kha, kuai kai supung rijak kha, tabuk omor twi kai supung rijak kha. O ha haino hai PFRF Forest Department ni thani, bolong bedek ni thani o ha rok thangbaimani. Tabuk haino hai patta ni bisingtwi Forest Act, Right Act ni bisingtwi o hano haino hai nukhung 150, 151 nukhungni lukurokno thansa khai borok oroni prai 250 kani ni sephano kwbang hano buini dopharok twi dului tongmani, buini dopharok oro habwi akoi dokhol khai tongmani borok haino hai kiphilwi tabuk kwtal khe hamkraini tang bwtangni samung romlai phikha. Obo hai phol phokla kaijaknai, takhum rijaknai, thaichu kaijaknai, yang rwngnok swnamjaknai, oro tok rijaknai, oro wak rijaknai, pun rijaknai, obo hai khe community development khainani bagwi dopha hodano tisanai rang thongo, tisana bagwi obo thinango tini wngya phano tei bisiknwi bisikthamni yagulono oroni bahan bwthwi oro Raya kamini joto Tiprasarok manbainai. Obo hai kheno takhuk tei bukhuk song achugwi chirigwi lama, lamao achugwi chirik laima bai simi wngya, dopha hamkrai maya, chwng tamo hinai rang thongo saichung sak baithang bachai maya, sonirbor wngwi maya. Sonirbor wngnani hinkhe rang puisao saichung sak bachanani, nukhung hamari wngnani, bwsa bwtwini lekha pora khainani hinkhe obo hai phol phokla ma kainai, kheto ma khainai, mal mata ma rinai, obo hai ha kwmajakma rokno bo chwng kiphilwi ma tubunai. Haiya hinkhe chwng rajniti o chirik laima bai simi chini dopha hodani bagwi chwng jwngjal rokno yak kaklai maya. Rajniti rok, aborok chirik laima rok, bulai toklai rok simi dopha bai dophano chwngno naisle rwi tongo. Dopha bai dophani nok sokchalai tongo, malkhung sokchalaio, bulaio. Phiyaba mo wngkha kajniti, obo wngkha samung, obo bahan bwthai tini ya khe khwna, tein dino, tein bisio mwse ma chanai, obo hai samung se tabuk Tiprasa rok khaina nang. Tam hwnwi ba nini ha tongkho, hatai tongkho, twima tongkho, twisa tongkho, nwng abono phosol khaiyaui, nwng abono samung khaiyaui yakarwi se nwng phatar haste rok kubuni rajyo rok thangwi se urwi se tongwi baio. Oro samung kwrwi, humung kwrwi hinwi se. Samung kwrwi ya takhuk tei bukhuk samung tongo. Tongo, nini hataino nwng kaham khe ma khainai. Ha kwmai tongkhe patta naui ha naphina nangnai. Chini o ha Tripura ni kwbangma chini ha tongkho. Forest right, forest right, forest no chwng rwsri ya PF, RF, abo joto chini Tiprasa tongnai rokno ADC amchaini wngthun, general wngthun, chwng nadi, patta nadi, patta naui phol phokla kaidi, samung bwtang khaidi, aphai khe nini yakong yang, yak bai thangno nwng bachai mane. Obono tini kwchwng mangpili phunugwi rikha oro Rayabari ni Jamatia Hoda o community development project khaiwi. Obo hai thinango Tiprasa rok dakti dakti no kubuni joto thaio bo obo hai khe development ni samung bwtang khainai wngthung. Haphang norokno agriculture bedek, horticulture bedek, fishery bedek no khobwi nini district level ni DM, SDM norokno joto phasing tini norokno chubanai haste haphang bo haino norokno o bahai bo chubai tongo takhuk tei bukhuk. Simi JICA, joint management, forest management rok hwnwi simi Indo-German project rok hwnwi bolongni manwi bolong bwthai athai rokno phalwi chanai hwnwi rang koti koti rima bai simi wngya, abo permanent solution ya. Permanent solution wngkha khe nini hano puila nwng narwkgradi, aboni yagulo a hao nwng je khainai muchungmani khaidi, development khaidi, tini ya khe khwna aboni bwlai bwthai bwtwi nwng ma nwngnai. Obono wngkha Jamatia Hodani naharmung. Obono wngkha ha kiphilwi naharnani tang bwtang. Phaidi chwng kok salainai teibo mangpili nailainai Kok Tripura ni bisingtwi. Bisi kwtal sa. Raida chaya khe chini siri sitini chwchwi chuchusong huk chai thangmani, haba chai thangmani, hapong hathai rokno segwi, buphang waphang rokno khogwi phalwi tongnai rokno bo tabuk khoroksa khoroksa khe haphangni chubachu bai nornani tang bwtang bo haino khaijagwi tongkha Raya Khambar kamini takhuk bukhuk song bai borokni development project bai. Norok nugwi tongkha takhuk tei bukhuk song ani uklogo nok kainwi oro sat family tongo hwnwi khwnao. Oborok jotono thuruksa bosongni lukurok. Oborok bolongo raida chaya khe oro Raya kamio obo hai khe 250 hectare hai chini takhuk bukhuk song o jagao patta manmani bisingo patta khai borok community development project tang bwtang khai tongthani o obo hai khe achogwi tongphaimani norok nugwi tongkhana uklogo yang bo yang bo jotono obo hai khe bolong bisingwi se obo hai khe achogwi tongphaimani oborok jotono jani jani yago borok kagoj uchched ni notice bo yaphar rwjakha. Kok hinkhe hai se obo hai kheno kwbangma amchaino raida chaya khe achogwi tongmani bolongo RF, PF bo tongo, phiyaba abo Tiprasa rokni jagao, Tiprasa rokni hao, Tiprasa rokni tongthaio, Tiprasa rokni ha manthai wngwi phano se waisa achok kha khe kutulrwi maya, aphai kwbangma jaga rok tongwi tongo. Norok jotono sai mano abo court kachari hinwi jesa jaga thangwi phano DM, SDM, High Court o thangwi phano se kutulrwi maya. Kwbangma neta pheta rokni yak kubulwi baksa obo hai khe phan bai seng bai khe segwi tongnai bo tongo. Phiyaba chwng koktwma sai mankhe obo hai khe oro 151 nukhungni project o hamkraini tang bwtango o nukhung khungsni ni kebeng tongmani oborok dakti dakti no oroni se tlang thangjaknai hinwi DM ni phaising notice rijakha hinwi chwng koktwma sai mankha. Tamo khe norokni amchai rogo obo hai khe tongkha khe norok jani ja amchai rokno omo hai khe project swnamwi kaham o RF, PF forest right rokni bisingtwi patta nawi pal pal khe tang bwtang charwi tisa khe obo hai kheno sal tal athukri hai khe chwngwi buphang waphang kaiwi a rok lirwi, musuk lirwi, tok lirwi, wak lirwi, takhom lirwi norok hamkrai khai mannai. Takhuk tei bukhuk song chwng phaidi tei mangpili nai nileni Raya kamini o community development project no. Bisi kwtal sa, buisuni sa, bisi kwtal sa, buisuni sa, Baba Goria asai mahani sa, Baba Goria asai mahani sa, bisi kwtal sa. Kwthalaiwi thansa khe tonglaimani phan kaisa, pal khe samung, kha baksa, ham baksa, cha baksa, kok baksa, yapari thansa, Raya Khampar kamini takhuk bukhuk songni hamkraini tang bwtang haino juda juda kamirogo khai mankha hinkhe dopha hamsai phainai, dopha thansa wngnai, sakha o tang bwtangni ojama takhuk Korno Bijoy Jamatia. Khapangni takhuk tei bukhuk song norok nai tongo, chwng kaisa gairing tolao achukjak bolongo. Mo bolong ya, mo thinango mo si sorgo wngnai. Ang tini achugwi thangkha bolongo gairingo, thinango oro five star hotel da wngwi thangno, AC berajak kaisa room da wngwi thangno. Wswk wngnai phainai bisik ba bisik dokni bisingo obo hai kaisa wansukmung, obo hai kaisa tang bwtang, obo hai naharmung bai oro bolong hathairokno swbai laiwi, bolong kuthurokno hok laiwi, ha tan laiwi tabuk chini takhuk tei bukhuk song o harok kwmai thang baimani Tiprasarok age chini chwchwi bora, obo hai chini chuchu chuchwi songni jorao huk chai thangmani, bolong hakra ha kotor kotor o huk chai thangmani, yagulo RF, PF rok hwnwi haktor haphang bai saklaijakmani yagulo chini Tiprasarokni yakni kwmai thang baimani. Phiya tabuk toisa chini Tiprasarok sinai nuknairok obono toisa chini yago tubunani bagwi, toisa o jagao agini hai siri sitini huk chaya phano oro kubuni manwi bwthai bwrai rok kai kubuni mal mata rok riwi, pun wak tok rok riwi, aro riwi kubuni tang bwtang bai khe toisa haino hai rang thongo sak baithang bachalainani, hoda dopha bachalainani, obo hai naharmung bai tang bwtang, community development ni bagwi oro patta nawi, prai 250 hai acre romwi oro Raya kamini hoda bai, Jamatia hoda bai naikoljak community project no tei chwng tini hasteni joto lukurokno o phunuknani, tang bwtang phunuknani chwng bahai khe borok khaikha borokni o samung bwtang obo bai norok bahaini thinango kha phurnani bagwi chini loge tongo takhuk Korno Bijoy Jamatia. Bo to belai kheno ha dophani bagwi kok sao, chini mwtai atai siri siti rokni bagwi kok sao. Tabukni simi bo bai sinilaimani tabukni simi ya, kwchara kwmai thanglaikha. Prai 16-17 bosor swkang bo bai ang sinilaimani, boni oro tongwi thangmani, boni oro chwng ang documentary film rok khai thangmani. Yagulo tini hai khe omo hai khe malai lai phimani, bo wngkha Ram, Hare Krishna Hare Ram ni chumchwlwi rok chumjak, ani hwnkhe ba genji chumjak wngkha. To phano chini wansukmung pherlaiya kho. Ageni je nuklai phuru je babe kok salaikha chwng, abo hai kheno tini ang bo bai phai malai phaikha. Hwnkhe takhuk okra chwngno sagra di. O na, mane norokni o community development ni je project khlaimani wansukmung bahai khe phailaikha. Ha haino hai kiphilwi naharnani wansukmung obo to imang to nugo chwng chini Tiprasarokno phwrwngwi bo maya. Phwrwngnani hwnwi sanani sakha hwnkhe, baksa baksa ba komol koloi musuk hairok se sabai baksa hwnkhe TV o kok sao, hai je manmani kok sao, hairok sabai. Phiya nwng tini samung kaisa khlai phunukha nini o Raya kamini joto 151 nukhungni lukurok. Ang tini phan mankha, norok obo hai khe chwng ang chirik chirigwi tongmani, bahai khe chini dopha hodano mwthangnai, samung tangya khe berainairokno samung tangdi, haba huba khairok haba khaidi, bolong tongnairok phol phokla kaidi hwnmani norok o uansukmung bahai khe phaikha, tabuk jora tei bahai khe swkang lai tong, brief sai khna rwdi. Ani bumung khe Korno Bijoy Jamatia, Rayokhama Lukuni Project Committee ni President, hwnkhe tei Rayokhama Lukuni wngwi Upodesta ni Committee. Ani bektigoto chinta dhara onek uansugwino ang o samungno suru khailha. Boni swkang joto tini Kok Tripura ni media rok phai manjak phaijak. Ani takhuk Komol Koloi tei boni loge song phainai. Tei oro gairingo tongnai tei para 151 poribar. Sara Tripura, sara Bharat borso 132 crore. Borokno ani puila asirbad tongnai. Jotono omo hai khaino pahar oncholo jara dopha kwlwgwi tongnai borok sak baithang bachalaiwi ekota boddo khlaiwi development no tisai tei phaimalangthung hin. Borokni thani o tei biaram siaram hamya jinis ta kwpha malangthung hin. Corona virus theke jotono mukto malangthung, kuno biaramno corona virus ta kwpha malangthung hin puila ani asirbad rwwi ang omono kok sawani naio, ang kok sada sinai. Puila kheno Tripura rajyo saput chini tak Tripura rajyo bolongo je reserve forest ni under o tongphuru. Chwng chinta khaikha chini traditional puja parbon khaiyani wngkhlai. Chwng bolongo thangwi wa kongsa tangna hangkhe forest bai rongjak thaisi kwlainai ain o kheno. Baba Goria rajano puja khaini wathwi phang rajano chwng rutugwi tangya thangphuru khe bolongni under, forest ni under o chwng khe o wano tangkhe chwng rongjak thai kwlainai. Hinkhe khub chinta nangkha omono chwng Jonojati Tripura rajyo o kaisa chapter gothon khailaiwi, 19 ta dopha community no chapter gothon khai, Uttor Purbanchal Sikkim soho khe atta rajyo, 251 ta somaj, jonojati somaj, chwng joto buthu khe Guwahati o prai aste bar moto chwng aro conference khaiwi, chini Delhi, Haryana, Bhowani o 2005 December mas o All India Conference khai Andaman Nicobar ni bibinno jaga ni chini je jonjati tongnai sara All India ni thangwi aro Supreme Court ni judge R S Mapanni, Advocate M N Krishnamurthy, Orissa High Court ni judge jotono kuthunglaiwi, boro boro MP rok kuthunglaiwi, aphro chwng kaisa Uttor Purbanchal ni theke chwng kaisa report ma rokha aphro. O somoy o traditional forest chwngno sell khaimani o 1.75% khe aphro traditional forest sell romani o others traditional forest hi aphro bo sell hi suyu. Hinkhe 1.75% khe bo swa tin kani si. Aro sa si tei alada baire ni dopha ni, baire phatar ni borok haphainai sa si bono manai jar khe se others traditional forest hi suijak. Hinkhe bono chwma khaikha chwng. Ehe, chwng omono le mani magra liyang sinai. Purbo purush theke chini soto soto bosor purbo theke se chwng si huk khai chai phaio. Misi, musuk, pung riwi phai tongo. Mosok mwswi kogwi chai phaio, o kogwi chai phaio. Chini bolong si chini traditional forest chwng si mamani odhikar aro phatarni borok phai omono bole odhikar khele gothokya wngnai hi. Aphuru chwng report rwui tei waisa 2006 o chwng Dehradun o achuk phiwi aphuru bahai Uttor Purbanchal kuthung thangwi somosto Bharat borshoni jonojati kuthungwi aphuru hai hai tei waisa siddhanto nawi aphuru kheno ain pass khaijak je 2006 20 August o kheno Supreme Court bo declare marla ha, Pradhan Mantri bo declare marla aphuru jonjati somaj ke liye traditional forest sell hi aphuru declare marla aphuru 4 hectare khe marla aphuru kheno others traditional forest hi je 1.75% je borok kolom bomani bo hujak paile aphuru kheno kwrwi kha. Boni pore 2006 20 August o kheno sudu jonojati ni bangwi si 4 hectare khe 25 kani khe malang si tong hi Supreme Court bo rai rwna ha, borok gusna roi ma rwna ha. Boni pore o 2007 o kheno omono karjokolap khaiyani hi community patta ba individual ba family patta rwani hi Forest Right Act Committee gothon khaijakna 2007 o. Hinkhe bono committee khaini kheno central government ni boni protinidhi bo Rajyapal, bo khe jar jar state o Rajyapal ni protinidhi, bo central ni protinidhi bo, boni order bai khe bo committee gothon khaini bo deputy secretary hi borok kaisa boni uporo bar roi rw hinkhe protekta district o committee gothon khaini khe deputy secretary approval khai. Hingke sub divisional ni approval khaini bo deputy secretary ni bono approval khai hingke district committee sat jon, divisional committee o soi jon, bo hai khe khai boni pore village level council, village level torobo bo haino sat jon theke 10 jon, aro jagao bwrwi bai chwla prai kasa kasi khe majority nawino aro bo committee ma khai. Hingke omo hai khe committee khaimani pore bo chwng nukjakha community, chwngno je 2006 20 August ni je Forest Right Act guideline ni onujayi traditional forest jonjati rokno je romani nukmani bo keu keu patta makha thik ni 25 kani rok keu makha keu ba kom makha. Kaisa dokholo tei kaisa jaga maikha, baksa ba jaga se kwrwi khe hai bumung rok mai paikha. Bo hai rok khe kwbangma mane gondogol wng phaijak khe bektigoto babe jara patta nanai rokni bolong kwlai kwthwng khe kuno phosol khaijakliya, mungsa khaijakliya rok khe prai ni pahar area bisingo omo bathakjak rok wng tongo. Bono sason khaiwi aroni phosol toboi phaiwi bo develop khaiyani rwngya. Tabok phano chini pahar bisingo omo hai praino 90% omo hai kwthwng khe tongkho tabok bo. Hinkhe omono twma khaithai kwlaikha bono kaisa chinta khaiwi. Chini Gomoti district ni Doctor T K Debnath, DM and Collector, bo bai chwng kwnwi khe alochona khaiwi. Mwnwi sono je chetona o toboi phai chwng development dik dia chwng bahai khe agorwi twi phai sinai bono. Ang kwbangma bono issue samani phole bo ani kokno bo belai khe chajak kha o DM saheb. Phaidi hinkhe Horinarayan, chwng omono omo hai khe first oro jaga kaisa project khailai sinai, omo omo hai khe khailai sinai hi chwng patta aotai toboi phailai sinai hi, community base khe toboi phailai sinai chwng alochona khaiwi SDM no rihakha Aniruddha Rai, bobo chubamung rokha. Chini Killa block ni BDO Animesh Debbarma tei Killa Bagma Bidhan Sabha Kendrani MLA borom gwnang Rampodo Jamatia, borokni chubamung. Pura chwng suggestion nalaiwi, alochona khaiwi, omono community base khe toboi phaiwi chwng omo patta toboi phailai sinai hi. Boni pore aro jaga chwng phosol pholon khainai hi chwng chinta dhara nakha. Bono ang kaisa kisa phunuk thai kwlai laha. 2006 ulai Act Rules and Guideline. Aroni o rojak tongo je community base khe nakhe bo 200 poribar pha kalang thwng, bo 25 kani swngnai. Saichung khe nai bo 25 kani, khorokba khe nai bo 25 kani si, je guideline ni o oro poriskar khe guideline rojak tongo. Hingke bono chwng chinta khaikha. Rayo khama luku 151 poribar khe pura community base khe nal hang khe nw. Kaisa u poribar 151 poribar khe nakhe 25 kani si ma sinai. Hingke oro jaga to jaga prai 250 kani ni jaga kai tong ha. Hingke bono guideline ni niyom onujai bono chwng pura book khai nang sinai. Hingke bono twma khaikha bono. Tamo khaile ha bono 10 ta sub committee bak khaile ha. 10 bage 10 ta sub committee bak khaile ha, bak khaiwi. Aro jaga bumung ma pharkha. Aro bumung pharmani o, Rayo Khama Luku, Rayo Khama Luku Project Committee, Rayo Khama Luku Bwrwi Motha, Rayo Khama Luku Hamkhrai Motha, Rayo Khama Luku Naikolnai Motha, Rayo Khama Luku Chwla Motha, Rayo Khama Luku Samung Charonai Motha, Rayo Khama Luku Sikla Motha, Rayo Khama Luku Huk Khainai Motha, Rayo Khama Luku Samung Khainai Motha hi 10 bak, 10 ta sub committee, protekta sub committee o ek ekta jaga 15 poribar, 15 poribar, 15 poribar, 15 khe 15 jon, 15 khe dawi o je 93 ekor 26 sotok prai 250 kaino chwng oroni o book omo khaila. Bono pura o jagano sompoti cover khaila. Hingke khaiwi o sompoti no ROFR certificate chwng bono par khai tobola ha. Proposal o puila district committee song pura robai kha ulai. Boni pore or jaga 10 ta sub committee ni ROFR certificate oro ek ekta 4 hectare, 4 hectare khe ekoi khotian ekoi dak khe 4 hectare, 4 hectare, 25, 25 khe oro omo khe ROFR certificate omo. Omo hai khe toboi phaila hingkhe boni pasapasi protekta Omorpur hindi, Ompi hindi bo hairok jagani district committee jara forest right o tongnai bono bo ang hakhe guideline rwui resolution porjonto sui omo hai khe sui di hi phunugui oroni copy no xerox copy khai rohorwi bono tabok bo ang guide rwi tongkha Omorpur hai Koroimura hai rok Gamaku hai rok jemon Ompi rogo Chokramuni Reang songrok yang Santi Bazar yang Gorji bwkhak omo songrokno prai Reang community rok bo omo hai khe guide rogwi borok bo baksa mai thang bai laha. Hwnkhe tabok o community patta chwng tabok mama ni bisingo chwng oro twma twma phosol sok phaikha. Oro jagao kuwai 5000 kuwai rojak laha. Abo khe bo department bai rijak? Omo khe omo forest department chwng chwngno 5000 kuwai sahaijo khai laha. Boni pore bwskang bosoro thang omo 2019 o 3000 je kuwai rojakmani. Bo kheno puila puila ni kaijak. Aphro ba swkang sisok liya khe pura no bono department song no bolong hogwi poriskar khe roi di sap khai rwdi khe ba satong ni chap nangwi prai ni ordek sotangso ni upor thwi thang paila hwnkhe hai hai tabok 5000 ma phimano aro fill up khai kaiwi jaga jaga no kaijak kha. Boni pore anaroso khe no 62,000 anaroso kaijak laha. 60,000 anaroso chwng chara omo agri song bai rojakmani bo je jagao chwng o chara omo rupon khainai borokno chwng paimani jagani borok chwngno 2000 chara besi rok phaiwi 62,000 chara chwng aro kaijak hwnkhe lemon bo haino lebun bo bo haino aro 1000 kaijak laha hwnkhe ban bo haino prai khungba khungdok chwng ban chogwi tabok twi motamuti ani process wng tong ha. Hwnkhe thaichuk bo haino tabok asteso thaichuk prai tinino kaibaijak wng tong ha hwnkhe tabok thaichukni pore tei amra bo phaiphinai kho. Boni pore wakre de. Wakre bo sok phaijak. Boni pore sajna bo sok phaijak, bo bo tak kaini planning nai tongo. Boni pasapasi chinta khaio chwng teibo oro jagao sakao Goria Academy chwng tobai phaiwi. Bwskang bosor singkhe chwng senior basic jora, tak junior basic aro Moyalni, hodani Moyalni kaisa tongmani Rayo area bisingo no, bono sakao toboi chwng senior basic jora toboi bobishoto ba chwng 3, 4, 5 bosor bo teibo chwng degree barwi tangkha Ingraji medium school ta Goria Academy ni. Teibo chwng chinta nai tongo, oro jaga chini Brahma Vishnu Maheshwar oro mondir kaisa protistha khainai, boni sathe sathe sara jagani borok phaiwi oro dorson khai phai manai, oro asirbad lab khai manai. Chini oro jaga tei tourist park khai oro jaga o jemon phai tourist khai phai bai lang khe boni tongjaknai, boni chajaknai, boni thwi thangjaknai, boni bebostha bo khainai. Hinkhe museum bo oro jaga o khulokjaknai. Aro chini Chandroma Dev theke chini raj parampara Chandroma Dev theke suru khai chini Subrai Raja theke suru khai nini Doinomani khe suru khai nini Bir Bikram ni jora chwng pura boni picture, boni map, chini Bharat Samrajyo je map tongmani, age Durjo Anupur Jodu Turborsono Bharat Samrajyo map rokno map porjonto thung document phunuknai boni tora reference swijaknai. Bo bo swba raja bomo bomo hai oitihasik kahini wngkha bono pura detail document soho boni tolao pura setting khaijaknai bo hai khe phunuknai hinkhe boni pasapasi aro teibo parani borok, barani je borok tongnai lukuni nukhungni sobi rok rwjaknai, jara DM theke suru khai SDM, BDO, MLA, bo hai rok jara chwng haino media rok jara chuba phainai omo hai rok kok Tripura ni phai chubai thang borokni sobi rok chwng museum bising rwnai borokno. Teibo ani torof theke ang asirbad tongnai borok dirgo ayuk malangthung, lomba ayuk malangthung borokni thani o teibo dibbo sikha malangthung asirbad tongnai. Hinkhe boni pasapasi teibo oro chinta khai tongo. Wok 16khan oro jaga o rijaknai, wok 16khan sok phainai. O wok hinkhe pung bo nat manai, takhung 250khan manai, wok bai tak amo, pungni khe nok already paijak, tola o tei kisa pipe dalai rwjaknai baki tongkho, hinkhe takhungni nok bo tang phaijaknai. O wok bai pungni takhungni bo direct government bono project no hand over khai rwmaya, je facility rok ni khe bono bahai khe ma khai hwnba beneficiary khe ma rw. Hai phano je borok no beneficiary chwng list khai kha 11 jona, bono chwng luku theke meeting khai sai rwla ha. O 11 jona borok wok bo khorokba takhung amo pungo so jona, ai takhungo so jona khe je romani bo 25,000, 25,000 khe wok bo hanai, takhungo khe 10,000, 10,000 khe hanai khe o je 11 jona hajak bo boni account ni rang no thung pari tikhlaiwi luku o joma rwui o luku ni ra je roma rang roma bai bo bai wok bo ma painai, takhung bo ma painai, bo hai khe bo khe boni bektigoto bo bumung beneficiary ma mano bo luku o dan khaimani wngla sini bo hai khe kok chaplaiwi bo thikna khaijak, hinkhe tabok o account no rang hanai dwgya kheno aske bono kariwi chwng wok oro jaga o chwng rinai. Pung bo haino baireni unnoto dhoroner pung, jemon ram sagol hai kwbang baha manai. Bo hai rokno bo chwng tobowani chini asa akankha tong bono. Bwrwi mangnwi chwla masa twi phai khe desi bai cross khai rwnai. Bono posu doctor rok tongo, borok bo haino help ma khainai. Hinkhe fishery department bo haino rosongmani, ani guide rok bo. Bibhinno agriculture department bo Borok bo haino maje maje oro guri naiphaiwi suggestion rw phaio. Hinkhe ani bo haino fishery department song phai suggestion rw phaio. Chini BDO Animesh Debbarma o Killa RD block ni BDO, bo bo haino maje maje phai check khaiwi suggestion rw phaio. Chini DM saheb bo bo haino bahai bahai phosol wngkha. Bo je ang saktharmani bo saisa si bo dorok khe sakthar tong si chini munisano harmani jonojati no tisai toi phaiya ni hi. Tini omo hai wansokmung, omo hai kaha wansogwi chwngno sahajyo khainai. Boni thani o ang koti koti ashirbad tongnai. Sudu tini chwng oro jagao project mawi Rayo Khama luku kaisa no omono develop wngthang thung haiya. Teibo jara baireni borok phaiwi oro jagao tourist khai phaiwi nai nuk thanglang khe, bo bo boni jagao omo hai kheino community patta nawi bo bo haino luku thamsa khe kok thamsa khe khai omo hai develop wngmalang thung hi. Borokno bo ashirbad, bono bo pura puri bahai khe sara Tripura ni borok no jodi tabok kok Tripura song borok TV bo jokhon channel o roi phunuk phro khe nirok boyan kaham khe nuknai. Bahai bahai khe community patta toboi phainai, bono pura no ang nang hangkhe nirok ani number nadi, kok Tripura ni thani namanai, ang nirokno guide rwnai, bahai bahai khe omono chwng toboi phainai. O ha kwmai tongmani bo tabok aste aste chwng omono toboi ma phainai. Bishes khaiwi chwng tabok ADC bai general je border tongmani bo besirbak jara chini janjati community tola kwlwkjak rok nirok community patta nawi omo hai khe phosol utpadon khaiyani nirok omono chesta mana thai kwlainai. Oro jaga kaisa kok toisa tongo. Omono je community patta je 250 kani jwng jaga mamani. Oro jagao court o affidavit khaiwi Indian government advocate bai state government ni advocate. Borok o je affidavit jagao approve ma khai borok. Rayo Khama luku 150, 51 poribar borok. Kuno para ni borok ang luku bai tongliya hi samung haya khai ongkhai thangkha ba luku ni kak thangkha hwnkhe bo o 250 kani sompoti no bo ek krantisa bo bak manangya. Oro tongna hwnkhe bole juge juge no chai tongmanai. Boni pasapasi 200 bosor pore o phano chwng o jaga no nini ani hi bak laiya bo thusa khe no bongso parampora generation omono phosol khaiwi no utpadon khaiwi no chai thangma nang tong hi bo kaisa court o affidavit khaijak. Hinkhe asa khai omono 100-200 bosor pore o sano omo bongso pora o jaga no buthu khaiwi no borok oroni phosol no utpadon khaiwi borok chai thangma nang thung. Aro tei kaisa tongkho economics control khaiyani, bahai khe economics oroni utpadon ni economics no control khainai. Boni kaisa procession bono toiri ma khainai. Chini borok ba rang puisa nukhe lala chwngwi bibhinno bhabe hoirani wngmano. Kintu chwng omono cooperative license khainai chwng omono. Cooperative license khaiwi audit committee toiri khainai. Chini luku bai je government audit committee toiri khainai. Bo bank account system no aro cooperative license ma khainai. Bosorni income bwswk phaikha, bwswk bank kha, bo thung pai audit system maidome wngnai. Je somoyo chwng bosorni rang income wngwi chwng bosor nok thak bangni phwrwngkha bwsa bwtwi lekha phwrwngani ba bibhinno kaje bo hachal phwrwngani ba local o phwrwngani je orthonoitik songkorpo chwng poribaro soman bage baphuru khe chwng resolution swiwi 151 poribar hai twi khateni bangwi chwng hakhe chwng nok thago aswk taka hi chwng amo rang bili bonton omo bak laila hai bo resolution o jotto jono sakhor rogwi seal soi togwi aphuru se rang bili khai bo pura wngnai hinkhe o rang bo haino bo sob somoi audit system maidome bono omo khaijaknai kono hoirani wngjaknai system ya amo. Hinkhe keu keu ba khakao, khaka mai mano, kuti kuti rang income tongla hinkhe jara leader khainai da na ba jara samung khainai chokdri rok de chanai ba bibhinno project rok de omono rang de khon bo hai kono omo sondeho khaijaknai kwrwi wngnai thik omo cooperative system ma bai no khaibanai omo hai khe thik jemon debota rok kwbwi twiwi je o trijogot no rokha khai tei omo bo hakhe no kwbwi bai no omo no rokha khaijaknai. Asa khaio tini ei matribhumi chini ha kwchar ama chwngno khalokmani darawi chini rajyo ha kwmawi baireni dopha phai jaga jagao khitong kolok chanairok ADC area bisingo hasungwi koyekta jaga occupied khai borok bolong bising bisingo achogwi ulta ha nokphang jonjatirokno se sikri sokro khe humki rwwi omo hairok jaga ja nukjak tongo. Tabok chini project area bisingo thangnai 16 tarigo borok potrika o karwi rokha, ani bumung rokno karwi tini prosason no bai bai nawi borokno chap rwwi borokno uset notice rw rwwi tongo hi borok prai potrika rok Doinik Sombar rok kajak khe nugo. 35 poribar tongo hin dalarok tisajak, 35 bosor tongo hin dalar swijak, 35 bosor jodi kono jagao para khai tongna khe thaipung buphang, hoito 12 inchi kotor nai, hoito 15 inchi kotor mangnai thaipung thaisuk tongmano, kintu oro jagao sara Tripura rajyoni borok no phai verified khai phai mano. O khitong kolok chanai Musulman rokni oro jaga thaipung buphang bai thaisuk buphang 10 inchi kajak buphang kotor de tong bono check khai nai phai mano. Aswk jara borok dalar bo buchiya, kwbwi bo buchiya. Omo hai mwnwisorok kisu kisu songkho borok area bising habwi occupied khai tongwi jonjati rokni khadyono borok ulta seprewi buk bilas khai tongo. Bishes khai ta oroni o borokno chwng ullekh khai ma khaikha. Abid Miya wngkha buphani bumung Mojit Miya, boni nok khe town Sonamura o, boni gari khungnwi, bwhwi bo mangnwi. Oro jaga chini project bisingo tak nok gairing khe tongwi, buphang khogwi tongkha khe segon horo horo khogwi raphaiwi oino digi khok khok tilang tongo. Tei khoroksa tongo Jolil Miya, bupha bo wngkha Halim Miya, bo khe Kamaria Tela o boni nok. Oro jaga o gairing khe tongphai horo buphang khok khok tongphai. Rakesh Miya, bupha bumung khe Santi Miya, Dojonogor police line o boni nok. Oro chini project jaga o phai horo horo buphang khogwi phalwi despai gari gura paiwi tongphai, gari bo bo nokhla songjak nirok nuknai. Abdul Halim, bupha bumung khe Sekendar Ali, boni nok khe ni Gokulpuro, oro jaga gairing khai ladang khe tongphai, oro chini kuwai kaijak, chini bibinno phosol no nosto khai tongo, horo horo khogwi buphang khok rawi. Boni pore Amir Hussein, bupha bumung khe Mokrom Ali, bo Bangladesh ni borok, boni oro jaga document thikna kwrwi. Bangladesh ni bo phaima sumui kono jaga jaga se kwrwi kha. Haphar thagwi tabuk court o si thang ulta department o si case rok khaisa hai tong sibo. Ano uset khai ni naio akrong hi. Ni document se kwrwi Bangladesh ni phaisnai hinkhe ba nono ba nwng ba oro ba ulta ba case khaini odhikar soba ba chwng jonjati rok se ma khai TLR, LR. Chini o guide ni niyom omo rule ni onujai chwng se ma khai thai case o. Kintu bo se ulta thang khai khe borok jaga sok tongwi kha Mirza phoroni tongmung. Tei khoroksa Mir Hussein bo bo haino Bangladeshi ni bupha bumung Mokrom Ali. Tei kwnwi ni bumung manliya bo khe no Cooch Behar ni khoroksa, tei khoroksa khe Murshidabad, Kolikata Murshid kwnwi oro jaga o, bo oroni language bai boni basa milokya. Khe oro jaga o ladang khe bo bo nok tang tong. Boroni uset notice dui bar rojak laha, tei waisa rojak nai kho, tei waisa ni pore khe borok prosason phai nok nuk chakak khe ruksai rw phainai. Aphuru saphai wngnai poriskar no. Rubber phangsa phungsu baire ni phaiwi oro jaga o 50 khan 60 khan khe occupied khe kai kosnai tongphai kho. Bono bo chwng pura department theke no chwng saphai khai rwnai. Omo hai tabok chini oro gotona choli tongo. Pura document keu keu kok Tripura o nugwi jara omo ba dalar dingkha kwbwi de wngkha hi jara khakai tongnai bo kok Tripura ni jara samung khainai chini borom gwnang chini Komol Koloi ni thani o nirok pura swngmano boni thani o ang o document no chini patta theke suru khai chwng court affidavit, court ni je borokno uset notice romani kagoj porjonto chwng thung pairi chwng boni yago chwng yaphai rohonai hi chwng prostut tong yaphai bo rohonai. Hinkhe boni pasapasi jara chini jonojati Tripura rajyo o tola kwlwkjak dopha. Ang tini 20 tarik o chini project Matribhumi saka o gairing bisingo achok laiwi o kokno tini sao jottono jar jar area o jar jar para jar jar mohkuma o community patta nawi nirok sompotno yakgo khomota toboi ma phaigra. Nwng oro jaga forest bai jai karphu, nini bibinno Joint Forest Management Committee omo JFMC khaima bo bai lab wngya bo kheno forest ni yago khomota ba jekuno somoi nono lathi roi uri roi roi rohormano bo. Nini yago khomota tongkhe bono bo tei uri romaliya. Nwng yago sompot na langkhe nwng boni thani demand khaima laha nwng ano kuwai rodi, nwng ano haitwi thaisuk rodi, nwng ano thaipung rodi, nwng ano haitwi omo chara rodi hinwi kwbangma boni thani dabit khainai. Prosason bai government no chwng dabit khaiwi no kainai. Kintu borok bo norokno chubanai, kintu sompoti nini yago ma tongnai. Mul khe tabok proshno oro phaio. Tak chini bonomontri, chini borom gwnang Mebar Kumar Jamatia. Bo bwswk jora twi bon bibhag ni sombonde bo bwswk sikha. Bo to boni bepar sing sinai. Bo khe tabok jaga jaga kisu kisu jaga o Joint Forest Management Committee jaikar khaidi hi nirdesh oi boni nije ni soi rok rohor rohoi khai tongo. Karon o rohomung rok bo ani bektigoto theke bo somosto rajyobasi theke bo chini jonjati tola kwlwkjakni theke bo birat khoti wng thangnai. Karon omono community based ba individual ba family babe jodi omono patta no narwk maya khe, ulo jekuno somoi department nono norwi rwmano, 2-3 bosorni pore khe oino rokom ain wng thang phuru kheno, omono tei patta oino jaga nawani moto somota phaiya wngnai. Haini bangwi tini Kok Tripura borok channel rok phano jotto khunju khara khara khe mokol kwchwng khe naichomdi. Omono chini ha kwmai tongmani ha no uddar khaimung puilani sutro phainai. Bono nirokni yaphao hai tei waisa ama Bosomoti ama nirokni thani khalok phinai nirok. O kok je kwbwini kok khwnamani bono nirok grohon khaijadi, khunju kandi, bwkhao kandi. Borok khakai tongkha chini. Tini chini ancholik songathon tini IPFT daboron khainai borok. Baireni phatarni borok phai ha phaiwi ha kwmamani darai si tini. Ha no aswk jatwi phano chwng ma khak sinai ha, haiya hwnkhe le bui phai ha phainai se mano ha khagani hi dabi khai tongo. Tini borokni karjokolap nukjak kha, bomo hai wngkha takhuk rok joto chinta khai thai kwlai laha. Khitong kolok chanai Musulman rokno loge twi twi si ha no dabi khai ni si sak bai sak si kundol khaiwi walai suklai khaiwi omo hai sorojontro wng tongkha. Hwnkhe omo hai rok khe chaya wng thangnai. Takhuk rok joto nirok buchua nangnai. Tini chini Rayok kami oroni prai 250 kani patta mamani tini project jagao chubamai chini Osim Koloi Killa Rangers bo chini dophano hajakma bai, jonjati somaj kwlwkjano hajakma bai bo tini omono patta rwui bo daichowaui phosol pholon romano naijak maila khe se tini IPFT khainai kisu songkhok local ni suto khato neta khainai rok borok Musolman rok oroni chini project ni Musolman soi sat poribar bai milogwi Mebar Kumar ni thani thangwi report khailai bono Subol Singh range o bono transfer khai rohorlaikha. Omo hai cholai tongo. Hwnkhe bono hai haino chwng kha samani darai bono phirok toi phai phiyani hi Mukhyamantri ni thani o chwng tabo hai hai dabi khai tong phibo. Mane silsa mangno tamni bagwi transfer khaikha? Bono transfer khaimani kheno twmani borokno patta rwi borokno nirok phosol pholon khai. Twmani borok or jaga o chara khai rwani nai. Borokni uansukmung khe hai. Borokni uansukmung khe Musolman bai milogwi jaikar khai tongsinai. Hai, borokni uansukmung khe omo hai. Hinkhe development o borok ni se naimanya hai se kok kheno. Hinkhe nwng ha si rutung khe phaidi, borok kaisa khe ha rutuk lainai. Borok bai si rutuk laila hinkhe bo borok bo nirok jero bak thwgan nainai na bole bobo. Sok phainai, nichoi sok phainai, o kanon sok phainai. Hakhe tabok chini ranger Osim Koloino transfer roi rohoi tabok. Buma 80 bosorni upor boyos. Nobo mwrwknai kwrwi ta hanya kwlaijak operation waini khaijak. Boni loge de tlang tongnai orde mwrwk phaini khe tabok hoirani nang tong khe. Kaisa omo hai chini bukung bara dophani borok jatino hamjaknai chubanai. Development khainai ranger bo hairokno hoirani khaiwi punishment namani botrok khe belai khe chaya oinai. Haini bangwi tini jotto dopha rokni thani o koktwma sathai kwlaio. Jotto dopha jonojati somaj sara Tripura o no bolong kwbangma chini, jemon Chompong Nogor bai tini Boromura reng thangmani jaga para gandar gandar rogo. Nirok community base khe mananai, community base khe patta nani bahai khe niyom khaiyani nangnai, bono ang pura guideline rwnai nirok swngdi. Kebo ba para khungsa khe nai paisinai hinkhe 25 kani bara to manya. Bono bahai bahai khe nwng 200 kani no cover khai twi phainai hinkhe boni system bo ang live phunuk phinai. Nirok dowani nangnai, somoi tongkho tei kisa, tabok jatwi sirwk ya hinkhe chini Kok Tripura ni phai saphai, amo media phaijak chini Komol Babu, Komol Koloi Babu bo tei sing sai klang thang. Si sawa nangnai jora bo, buchiwa nangnai jora bo, samung khaiya nangnai jora bo. Somoi no no rwkphreya, somoi no se nwng ma rwkphrenai. Hai yang khe chwng o matribhumi no chwng yapha o tobwi phaimaya wngnai. Chini teibo uansukmung tongo oro jaga o. Oro jaga o chwng vocational training oro jaga chwng somotol jaga o tanki kotorma khe khaiwi jagur singi aro jaga o twi rogwi aro production khaijaknai chwng toiri khainai. Takhung bwtwi twi khe bahai khe khosanai bwrwi rokno training rok rwnai. Boni pore wa bo kaijak tongo bagan. Wa kaimani o dupkathi khai oro ja dupkathi factory chwng toiri khai rwnai. School bo khai rwnai. Mane prai no aswk kaisa ani sadhana tongo. Ang tini Brahma Vishnu Maheshwar bai sob somoi ani khela dula khai tongo ang. Ani ashirbad tongo. Sara prithibi o ekdin na ekdin koili proloi wng thangwi, mohamari wng thangwi, bibhinno bhabe wng thang phano o project area tiki tong thung, manob surok khang thung, oro jaga phai jotono pran surok sing lang thung ani ashirbad rojak tongo. Asa khai omo bobishyot o sara prithibi ni omo jaga ni omo no sobche sorgo rajyo hai khe sthapona wng lang si thung hi ani ashirbad rojak. Ibo wngnai Kintu joto ek ma wngnai, kintu tei kaisa kok, jara protekta mohokuma, protekta para, protekta area o community base khai norok jodi huk khai khe, norokni bwkha thamsa wngnai, komla thamsa wngnai, naisre laimung phaiya wngnai, simna seilaiya wngnai, kaisa kaisa hathaio si ani nini hi part khailai khe ba lai thelelai simna seilai bulai toklai wngnai. Omo khe tei bulai toklai wngle thusa khe si bosor bosor si omono chalai tong khe busuk bwthai chalai khe ani nini seilai liya. O palwi si chini. Hamjak laimung phailai hwnkhe aro ni norok thamsa ni koktwma manai. Oro bo Rayo kami bo thamsa wngdi, Twidu kami bo thamsa omo hai wngdi. Ompi o bo thamsa wngdi khe o thamsa bai thamsa kok thusa phro kheno tei kisa mathaino sa chwng udar khai tei phai phi manai. Omo hai rok chinta dhara tongo, kintu omo hai ma khainai, mwtai chubanai, kwbwi ni bisingtwi, soitto ni bisingtwi ni chwng omono agorwi twi ma phainai. Teibo chini dopha kwlwkjak nirok Kok Tripura borok ni thani o nirok teibo jogajog nadi. Nirok ekdino chini Kok Tripura ni chubamung ronai chini Komol Koloi babu no. Boni koktwma ni kaham kaham kok saman no nirok ekdino mungsa mungsa khe ba denied khai kene, kintu bo sothik jaga o boni bwkha no je samani o nirok buchi namai wngna tini o jaga o no bo tini sothik jaga o phai bo nirok ni thani o bwskango nukjaknai, nukjak bo tong ha. Haini bagwi joto kaha kok no khwnawa nainai, khwnawani nangnai, chwng buthuma wngnai, chwng phosol utpadon ma wngnai, sudu oro jaga sara Tripura bo, sara Bharat borso omo hai develop wng phailai khe chini manob jatini surakshit khaiyani besi kothin nangya wngnai. Chwng bolong kwbangma kwlai tongo, baire thangwi, buini hotel o thangwi, piyang hubo, twk hubo wng tongo. Phosol oro pholon khairi, oro jaga se chwng develop khai mano. Ari phosol khaiyani chwng dang bai ber phaino twmani lachinai ba. Je borok phosol khaiwi dang bai berwi samung khainai, bo muni risi sadhu sonyasi Prabhu no seba khaima sai sai boni digun double boni thani o ashirbad mwtai tongnai. Samung si khaidi hin dagwi tong Prabhu. Ri kwchak kawani nangya. Nwng samung si ma khainai, kwbwi si ma tobonai, aske bo si sadhu sonyasi sai double. O jinis rokno chwng jaga toboi ma phainai. Rajyobasi jotto jonjati tola kwlwkjak nirok thani ashirbad, nirok ayuk ma jadi, nirok dhon dolot bari baidi, jotto Bharatbasi theke somosto 132 crore borokno nirok lomba ayuk ma jadi, mohamari ni theke surok siring jalang thing. Ang nirokno ashirbad rwui, tini project bhumi o tini chini Kok Tripura ni phai manjak phaijak, nirok bahaino dibbo ayuk ma jalang thing, dibbo sikha, dibbo shokti malang thing, nirok thani bo ashirbad. Jati khe kok thajak. Hingke takhuk tei bukhuk song lukurok norok khna khna. Chwng obo haino kwbangma kami rogo chwng naituk laimani bahai khe lukurokno lama phunugwi riman, thinangni chati no yapharwi riman. Chwng Bangladesh rogo thanglaio, gurilaio. Chwng ba kwbangma jagao no chwng nuklaio. Chini Tripura hasteo phaikha hinkhe ano document kaisa. Chini Tripura hasteo phaikhe Tiprasa amchaio hathai bukcha, kheto bukcha, bari kheto khaijakya. Hathai rok mungsa kaijakya, othocho samung kwrwi sikla rok kami kuplung tas thwngwi tongnai tongo. Tablet chanai chao, guri chuak nwngnai nwngo, bike kai gurinai gurio, samung si tangya. Buma buphano mobile pai riya hinkhe yak tisanai tongo. Nogo haphaiya tongo. Omo hai khe kwbangma chini cherai rok wng tongbai. Phiya samung khaikha hinkhe nini kheto, nwng lekha poriya, lekha pora yakarwi rikha hinkhe ba nwng samung khaisidi, kheto khaisidi, hai khe ba bebsa khaisidi, baniyar khaisidi, hai khe ba kubuni hukumu mukumu dophano sichanai jat abo hai samung khaidi. Phiya ba kwbangma kami rogo ni chini cherai rok, sikla rok, bwrwi wngthun, chwla wngthun, kebo khe ba mobile naiwi somoi katiro, kebo khe drug chawi, tablet chawi kwbangma cherai rokno jora wngya sano thwi thangpaijakha. Kebo khe ba tir jua o hapjak, kebo khe ba dugano phungo achukha khe sari nogo thango sapung sapung tamo khai tong se. Kebo khe ba rajniti hinwi himlaiwi bulai toklaiwi case khlai, case kwchalaiwi jail ma thangpaio, kebono yakung baio, yak baio, aphai wng tongbaio. Kisa samung ni samung, bahai khe thinango chini nok nukhung chanai, hasteni hamkrai phainai, abo hai rokno chwng uansuk laiya. Rang puisa, je hodani rang puisa tongo, je hodani baniya tongo, bo se o prithibi o kwplai. Bahai khe America super power wng, tabo China bahai khe super power wng, Japan bahai khe super power wng, borok bwrwi bo keboni yak thir kwrwi, chwla rokni bo yak thir kwrwi. Samung aswk khe tanglaio, thunani jora simi si borokni tangya. Borok lekha kwrwng kwrwng phano se samung tango. Obo hai, phiya ba chwng le lekha rwngya bo samung tangliya, lekha kwrwng khe to tei se tangliya. Ajimani khe chini kwrwi, bank balance hwnkhe zero, kulum kwsa hwnkhe chini Doctor o tlangnani suda rang kwrwi. O rang thong, rang swnamnani obono kaisa lama. Obo tini phunugwi rikha takhuk okra Korno Bijoy Jamatia. Obo hai kheno community bo request khaikha community wise chini ha kwmajak rogo, chini forest land hinwi RFPF rok hinwi sakhlaijak rogo tongmano chwng. Obo hai khe boni kaida tei bo je samani 15 poribar khe, je patta manmani 15 poribar, 15 poribar khe kaisa sub committee khaui patta rok khai chang khalai tabukni simi no tei bisik bani bisingo samung charinai hin jodi tang kha hwnkhe joto kami rok no phainai 10 bosoro onek chwng rang puisa o agoi thani buini aro hotel restaurant thangwi 5000, 10,000 ni bagwi yapha phehelina nanglak. Obono boni bo tini kok samani. Tini chwng oro project site o phaiwi obo hai khe mangpili nuk phaikha. Chwng o swkango Sonamura thangphuru belai kheno kha khamkha. Chini kami amchai rok khe hathai rok bukcha. Wansa rok ayang rogo thuruksa rok hwnkhe hathai se sora kaijak. Hathai se sora kahama kahama. Hathai se chini le hathai se bwswk. Boromura, Atharmura, Longtrai, Jompui hathai se bukcha. Hingke khe obo hai khe bahai khe rang thong hamnai. Abono sak bai sak hamjak lainani sina nangnai. Project kaham kaham rogo rajniti khai kasolaima chaglak. Bujilaina nangnai, bujilai rang thong bahai khe khanai, project bahai khe swnamnai, thinang bahai khe chini thinangni chatino chwng mwswknai aborokno chatiyok lainani wngthun. Aswk kok saino tinini oroni Rayabari ni simi, chwng Kok Tripura ni wngwi koktwma thumnai camera o chwng Surujit Debbarma tei Sonam Debbarma, ang Komol Kloi norokno jotono khulumung yapharwi panda chwng tini paisani jotono hambai.